A mi cama, la fuma, se la pasa bien, siento que soy mala. Halo teman-teman semua, hari ini kita akan mempraktikkan pijat bayi sakit, salah satunya yaitu pijat batuk pilek. Nah, batuk pilek ini adalah merupakan infeksi yang sering terjadi pada bayi, yaitu akibat infeksi saluran pernafasan anak. Selain perawatan medis dan juga pemenuhan kebutuhan cairan, salah satu terapi pendamping yang efektif yaitu adalah dengan pemijatan pada bayi. Pijat bayi batuk pilek yaitu bisa meringankan batuk pilek pada bayi, melancarkan peredaran darah pastinya, ya kan, dan yang pastinya memberikan kenyamanan pada bayi sehingga tidurnya akan lebih berkualitas. Sebelum melakukan pijat bayi, ada beberapa hal yang perlu kita perhatikan. Yang pertama, pastikan bayi sadar. Kemudian, pastikan bayi tidak demam, pastikan bayi tidak lapar, dan pastikan bayi tidak merasa kekenyangan. Yang kedua adalah sebelum melakukan tindakan, kita harus cuci tangan terlebih dahulu menggunakan sabun dan air yang mengalir. Tapi sebelum kita cuci tangan, kita melepaskan perhiasan yang kita pakai. Nah, melangkah cuci tangan pakai sabun. Gosok kedua telapak tangan secara bergantian. Gosok punggung tangan kanan dengan telapak tangan kiri, lalu sebaliknya. Gosok sela-sela jari dengan kedua tangan saling mengunci. Gosok punggung jari ke telapak tangan dengan posisi jari saling mengunci. Gosok ibu jari dengan genggaman tangan kanan secara memutar, lalu sebaliknya. Gosok ujung jari dan kuku pada telapak tangan secara memutar. Bilas dengan air mengalir dan keringkan tangan menggunakan tisu atau handuk bersih. Yang ketiga, kita perlukan persiapkan alat dan bahan. Nah, alat dan bahan yang saya sudah siapkan di sini ada bedong, kemudian ada baby oil, dan juga ada masker. Kemudian pastikan ruangan terasa hangat agar bayi terasa nyaman. Setelah itu komunikasikan kepada bayi agar bayi merasa nyaman. Dea hari ini dipijat sama ibu bidan ya. Setelah itu lakukan pemijatan di area dahi. Setelah itu lakukan pemijatan di area samping dahi. 1, 2, 3. Lakukan penekanan pada area cuping hidung. 1, 2, 3. Lalu dipijat. Setelah itu lakukan pemijatan pada area dada. Yang pertama melakukan pemijatan butterfly. Itu lakukan pemijatan love di area dada. Lakukan pemijatan di area samping perut, tetapi angkat tangan bayi ke atas. Setelah itu lakukan pemijatan di area perut dengan metode bulan dan bintang. Setelah itu melakukan pemijatan I love you. 1, 2, 3. Selanjutnya, bayi ditungkurapkan dengan kepala dimiringkan agar hidungnya tidak tertutup. Kita pijat bagian pundak bayi, yaitu dari atas sampai ke bawah seperti ini. Diusap dari kepala sampai ujung kaki menunjukkan pijat batuk pilek pada bayi telah selesai. Namun, pijat bayi tidak dapat menggantikan pengobatan medis.
Nah, kapan sih kita harus membawa bayi ke fasilitas kesehatan? Yang pertama, apabila bayi mengalami demam tinggi. Yang kedua, saat bayi napasnya cepat atau lambat. Dan yang ketiga, saat bayi tidak mau menyusu. Dan yang keempat, saat bayi merasa lemas. Dan apabila kondisi batuk dan pileknya tidak membaik. Pijat bayi batuk pilek dapat membantu bayi merasa nyaman, membuat bayi lebih rileks, dan juga bisa meningkatkan kualitas tidur pada bayi, serta dapat membantu mengurangi ketidaknyamanan batuk dan juga pilek ringan. Demikian demonstrasi pijat batuk pilek pada bayi telah selesai. Semoga bermanfaat dan dapat membantu menambahkan pengetahuan mengenai salah satu perawatan pendamping pada bayi.